in Suidovice, Milio Piccinini. Invece, signore e signori, dall'altra parte della rete, Luca Cristofani, con i suoi assistenti Andrea Ciolli e Gabriele. Primo punto della Dentale Spa Trentino. Cristina! Sì! Finito! 19 a 20. Uno da recuperare. Azione, parte la battuta di Brito. Attacco vincente. 20 a 22. Serve Perugia, andiamo! Giulia Belli! Attacco di Vittorio che chiude questo set. Cambio di campo, Trento avanti 1 a 0. Ci siamo, ragazzi, ci siete, andiamo! 26 a 24 il secondo parziale. Questo lungo scambio. 21 di 8. Laura! Variazioni, Anastasia Guerra. Laura Bianchi, 22 punti. Lea Bergoma. Chiude il terzo set. Forti Perugia, 25-20. Parziale di 2-1 per Trento. Adesso il 6-3. Furlan. Dopo il secondo di C'è ancora un colpo di secondo per Cerchi. Dietro le persone. Ancora un colpo vincente di Maschi. Entra Masson per Rugli, entra Furlan. 10 pari. Terzo.